Witam Państwa. Chciałem przekazać głos ducha pewnego do narodu polskiego. Ludu mój ludu, cóżem uczynił, czym cię zasmucił, czymżem zawinił. Jam cię wyzwolił z komuny mocy, ty bez żenady plujesz w me oczy. Byłeś bezradny, skuty w kajdany, poniewierany lizałeś rany. Pogardę władzy na swych ramionach dźwigać musiałeś, czasami konać. Gdy zły los skarżył niewinnie ciebie, ratunku mogłeś szukać tylko w niebie. Dziś, gdy wolności czas ci służy, depczesz me imię, butę w kałuży, kłamstw i inwektyw mojej osoby, choć mych przyjaciół wciąż świeże groby. Oddali życie za twój byt, byś wolny żył, byś był syt. We własnym domu rządził sam, by cię nie gnębił byle cham. Jak dziś dziękujesz tym, co walczyli o lepsze życie, mężnie się bili, by zrzucić pęta obcej niewoli, w mozolnym boju wytrwale, powoli. Prześladowani przez obcą władzę, żadnych tajemnic tobie nie zdradzę, bo sam wiesz, jaki jest los powstańca, gdy w roli znajdzie się skazańca. Więc zanim z ust twych słowa zaczną płynąć, rachunek w duszy zrób, by pominąć fałszywe sądy, błędne opinie złej propagandy, niby niewinnie popychającej cię do działania dla swych korzyści pozyskiwania. Manipulacja to wielka sztuka, co uległego człowieka szuka, którego może zwieść na manowce, gdy prawdę kryją fałszu pokrowce. Małym człowiekiem brat mnie nazywa, gdy o wzrost chodzi, teza prawdziwa. Lecz do Hitlera porównania zbyt przesadzone to są zdania. Czy to stwierdzenie nie obraża? Kiedy z doktora czyni malarza? Ponoć rodaków dzielę na pół, pewny dla kraju kopię dół. Słowa w swej treści wieszczą tragedię, lecz dla mnie głoszą czystą komedię. Lata zniewoleń mamy za sobą, a ja nie jestem taką osobą, która Hitlera ma za mentora i z rządzy władzy jest stale chora. Czy widzisz, bracie, coś w tym złego? Że chcę dla ciebie życia lepszego, że pragnę widzieć nasz kraj w rozkwicie, byś coraz lepsze prowadził życie. To moja rola, me przeznaczenie, na boską władzę mam wciąż baczenie. By spełnić dobrze misję moją, o pomoc proszę tylko twoją. Sam nie pokonam tego zła, co za kurtyną dobrego tła knuje intrygi, by zdobyć władzę. Bez twego wsparcia nie poradzę. Niech nas nie dzieli krytyki nóż, twych dobrych myśli nadszedł czas już, byś swojej wolnej świadomości dorósł do braterskiej miłości. Kłótnie w rodzinie to śmierć radości. Życie we władzy zostaje złości. Czy jak wściekłe z głodu psy Polak na Polaka pluł będzie zły? Chcesz znowu żyć pod zaborami? Bo rządzić się nie potrafimy sami? Bez nienawiści i złej krytyki przyjaznej naucz się praktyki. Wszyscy chcemy budować kraj, więc otwórz serce i dobro daj. Nie słuchaj szeptu w ucho szatana, co niby biorąc cię na barana, w stronę przepaści zmierza skrycie, by zniszczyć twoje dostatnie życie. Moralnych zasad strzeż wartości, odpornym bądź na wszelkie nowości, co z boskich kanonów sobie drwią, Bogu zapłacą za to krwią. Pozostań wierny doktrynom brata, co ojcem był całego świata. Dziś pamięć o nim tylko została i wielka jego naukom chwała. Niech trafi z nieba do naszej ziemi duch dobra, co jej oblicze zmieni. By człowiek dla drugiego był jak brat, a wtedy lepszy będzie nasz świat. Z takim życzeniem
Żegnam już was. Mojego głosu skończył się czas. Ja tylko słowa przekazywałem. Duch ten posłużył się moim ciałem. Dziękuję państwu za uwagę.